Salut à tous, on se retrouve pour la vidéo présentation de mon DH. Donc de base c'est un freeride, sauf que l'ancien propriétaire de cette bête a mis une fourche double T. Du coup c'est un DH freeride quoi. Mes pneus c'est des tubeless Schwalbe. Je suis en tubeless quoi, mais sur des jantes Crossmax. Mes disques de frein c'est des Hop moto comme mes freins. Ma fourche c'est une RockShox Boxer. Mes poignées c'est des Raceface donc d'origine. Le cintre guidon c'est un Raceface aussi d'origine. Potence et jeu de direction, je me souviens plus ce que c'est, faut que j'aille regarder. J'ai un kit de protection sur le cadre All Mountain Style, sauf qu'il est un peu gâché par la peinture. J'ai un amortisseur DHX Fox 40, donc à ressort. Mon pédalier c'est un Raceface aussi. Je suis en Shimano, mes pédales c'est des Shimano Sync. Mon dérailleur c'est un Shimano Z que je peux bloquer comme ça, donc shadow, hop là, off, on. Je suis en monoplateau aussi, c'est un plateau Raceface. Ma chaîne c'est Shimano. Et donc il y aura aussi un petit test. Demain je vais filmer aussi. On va au stride avec des potes. Et puis demain je vais faire le test de cette bête. Oh mec, trop bien! Ah ouais! Allez, je t'ai violé! Wow. Espèce de kéké! Eh, t'as vu, j'ai fait un one-end là? Ouais, on a vu, j'ai fait un one-end là.